الصلاة جامعة الصلاة جامعة للخصوم فرع القمر رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلي لله تعالى صلي اخسف القمر ركعتين إماما لله. الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله سبحان الله بكرة وأصيلا عجاتا فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله لا شريك له بذلك أمرت وأنا من المسلمين ومن الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحية صلوات السلام السلام عليكم أشهد أن لا إله إلا الله صل على سيدنا محمد
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم مغفرتك واسعة من ذنوبنا ورحمتك أرجو عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وأضلال الداء وخيبة الرجاء. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا في سبيلك، واجعل هوانا تبعا لما جاء به حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك. اللهم إنا لنا ذنوبا فيما بيننا وبينك، وذنوبا فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره، وما كان منها لخلقك فتحمله عنا، وأغننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا هادي المضلين وراحم المذنبين ومقيل عثرة العاثرين، ارحم عبدك ذا الخطر العظيم والمسلمين كلهم أجمعين، واجعلنا من الأحباء المرزوقين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا رب العالمين. اللهم يا من وفق هذا الخير للخير وعنهم عليه، وفقنا للخير وعنا عليه. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسنها يا كبير يا متعال. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وعيوننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وزده يا رب شرفا وكرما
ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munira wa ja'ala asy-syamsa wal qamara diya'a wa nura wa huwa alladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi qallaba ad-duhura wal awqat wa lam yakhluq dhalika 'abasa. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi jamalul ahyali imanan wa yaqina. Amma ba'du fa ya ma'syaral muti'in Allah wa rasulah usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atih fattaqu wa fattaqullah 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 wa ati'uhu la'allakum turhamun. Hadirin rahimakumullah, puji syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada malam ini kita bersama-sama dapat mengerjakan salat gerhana bulan yang menurut fikih termasuk daripada sunnah-sunnah muakkadah yang makruh meninggalkannya. Gerhana bulan adalah hal yang sering terjadi dan merupakan fenomena alam yang biasa. Gerhana terjadi, baik gerhana bulan ataupun gerhana matahari, ini adalah suatu tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, agar kita sebagai hambanya selalu takut dan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi bersabda, khasafatis syamsu faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fazi'an yakhsha an takuna sa'ah fatal masjidah wa shalla bi atwali qiyamin wa ruku'in wa sujudin ra'aitu qattu yaf'aluhu wa qala hadhihi al-ayat allati yursilullahu la takunu li mauti ahadin wa la li hayatihi walakin yukhawwifu Allahu biha ibadah fa idza ra'aitum syai'an min dhalika fad'ullaha wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu fafza'u ila dzikrillah wastighfarih. Menurut hadis Rasulullah ini, jika terjadi fenomena gerhana, maka ada beberapa perkara yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dikerjakan. Di antaranya adalah memperbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan agar kita semakin meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak membaca istighfar. Kenapa? Karena negeri kita mengalami musibah yang silih berganti. Jika musibah itu direnungkan, maka akan semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Beberapa musibah itu hanya bisa ditanggulangi dengan memperbanyak istighfar, memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan panutan kita selalu beristighfar. Kita memang tidak bisa mengikuti 100% apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Misalnya pada bulan Ramadan, apa yang dilakukan oleh Rasulullah sungguh tidak bisa dibayangkan. Sebagian ulama menyebutkan sedekah Rasulullah pada bulan Ramadan itu seperti rihil mursalah, seperti angin fuyuh. Tidak ada rizki yang diterima tangan beliau kecuali langsung diberikan kepada orang lain. Itu perilaku Rasulullah. Rasulullah itu tidak bisa tidur selama masih ada uang di rumahnya. Jika masih ada sisa uang, Rasulullah langsung mengambilnya dan kemudian mencari fakir miskin dan memberikan uang itu. Setelah membagi-bagikan uang itu, Rasulullah baru bisa tidur.
itu akan sangat jauh perbedaannya dengan kita yang justru tidak bisa tidur kalau tidak punya uang. Begitu juga ketika ada seseorang meminta sesuatu milik Rasulullah, Rasulullah langsung melepaskan dan memberikannya. Ketika ada seseorang sahabat yang meminta sorban Rasulullah, Rasulullah langsung memberikannya. Begitu juga ketika sholat, Rasulullah kakinya sampai bengkak karena lama berdiri dan banyaknya sholat tahajud yang dilakukan di waktu malam. Kita tidak akan sanggup mengikuti Rasulullah. Begitu juga dalam hal membaca istighfar, Rasulullah tidak pernah putus-putus bibirnya, selalu membaca istighfar. Bayangkan, Rasulullah itu adalah orang yang dijamin surganya oleh Allah, tetapi beliau masih memperbanyak istighfar. Sementara kita yang tidak ada jaminan masuk surga malah justru melalaikannya. Banyak ayat dan hadis dan ratusan hadis yang menyatakan agar kita memperbanyak istighfar. Misalnya firman Allah dalam Al-Quran, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yang artinya meminta ampunlah kamu kepada Tuhanmu karena sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampunan. Rasulullah dalam sabdanya juga menyebutkan antara lain, dosa sebesar apapun akan menjadi kecil karena istighfar. Maka sebaliknya, dosa sekecil apapun akan menjadi besar karena tidak pernah membaca istighfar. Maka karena itulah, mulai malam ini kita memperbanyak membaca istighfar. Disebutkan dalam hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap harinya selalu membaca istighfar minimal 70 kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memperbanyak membaca istighfar, Allah akan memberikan rizki kepadanya. Allah akan memberinya rizki yang di luar perhitungannya. Dalam sabdanya yang lain disebutkan, barang siapa sering membaca istighfar, maka ia akan dikeluarkan dari segala macam kesulitan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kita bisa mencobanya, melihat atau merasakan keutamaan istighfar itu. Mari kita coba setiap usai salat 5 waktu membaca istighfar minimal 100 kali. Dalam seminggu akan tampak perubahan perbaikan dalam diri kita. Insya Allah akan terjadi perubahan dalam diri kita dan keluarga kita semua. Istri dan anak-anak yang tidak menurut menjadi penurut. Kita yang suka marah-marah menjadi penyabar. Kita yang tidak suka sholat berjamaah tiba-tiba menjadi rajin sholat berjamaah. Itu merupakan rizki Allah dalam bentuk yang tidak kita duga. Hanya syaratnya saat membaca istighfar itu kita juga mengingat dosa-dosa kita yang pernah kita perbuat. Sekali lagi, marilah kita memperbanyak istighfar sebagai pengakuan dosa kita atas semua perbuatan yang menyalahi aturan-aturan Allah serta maksiat kepada Allah. Mudah-mudahan dengan memperbanyak istighfar itulah insya Allah kita akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dari berbagai musibah dan bencana, serta dimudahkan oleh Allah semua urusan dan persoalan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullah wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidina wa li walidikum wa li sa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك عند أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه
رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. استغفر الله العظيم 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 استغفر الله العظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ووالاه. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله سبحانه وتعالى صلى على نبيه قديما فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر وارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وهلك الكفرة والمبتدئة واليهود والمشركين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا وعن المسلمين البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤخرنا بما فعل السفهاء منا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا واختم لنا بخاتمة الحسنى إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.